Sebuah stasiun televisi Taiwan mengabadikan momen-momen ketika gempa berkekuatan 7,4 melanda pada Rabu 3 April 2024 pagi. Saat itu juga, secara langsung, dua orang pembawa acara wanita menggambarkan guncangan yang kuat. Mereka tetap melaporkan secara langsung di studio sambil mencoba menjaga keseimbangan mereka. Tampak banyak lampu studio yang bergantung di langit-langit bergoyang dan saling berdentuman satu sama lain. 感受到明显的剧烈摇晃，主要是呢现在在北部地区，尤其在台北，现在呢发生了有地震的情况，地牛发生。那么现场你们可以看到呢，其实现在我本人在现场几乎站都站不稳了。那尤其我们的天花板哦，几乎是剧烈的摇晃，很多东西都掉下来，也提醒在电视机前的观众朋友呢，务必要小心安全。那尤其现在地震正在发生中。 Para presenter itu tetap profesional meneruskan berita untuk pemirsa. Banyak peralatan studio yang jatuh, namun para presenter tetap tenang. Mereka bahkan tak sanggup berdiri tegak lantaran kencangnya guncangan gempa. 现在应该可以感受得到，我们现在呢，摄影棚天摇地动，我们的摄影棚在8楼左右，现在的晃动是非常明显，而且是上下左右非常明显的晃动，的确是让很多人觉得相当的紧张。而且现在，包括我在镜头前面已经站不准了，我们现在马上来看消息，我们包括呢摄影棚的上方都有一些器材呢正在往下掉。地震速报已经告诉我们了，在7:58左右呢发生的有感地震，这是非常有感的，而且呢震央看起来是在 Gempa Taiwan terjadi pada pukul 7.58 waktu setempat pada hari Rabu 3 April 2024. Badan Cuaca Pusat mencatat lebih dari 300 gempa susulan sejak Rabu pagi hingga Kamis 4 Maret 2024.